Мин 1932 сыллаахха бу нэһилиэккэ холкуостаах дьиэ төрөөбүтүм. Майа оскуолатын, Табаҕа оскуолатын бүтэрэн баран саха тылын салаатыгар институт эрдэҕинэ бүтэрбитим 56 сыллаахха. Онтон иккилии түөртүү сыл Горнайга Бэрдьигэстээххэ уонна Тулага үлэлээн баран дойдубар кэлбитим. Уонна дойдубар кэлэммин бу төрдүөн таттахха сыл Моорук оскуолатыгар саха тылын литературатын учууталынан үлэлээн баран музей тэрийбитим. Музей дьиҥинэн 1994 сыллаахта саҕаланыммыта. Биллэн турар бэлэмнэнии үлэ, материал хомуйуута, мунньуута. Онтон 1998 сыллаахха дьиҥнээхтик тэриллибитэ. Ону ити Иннокентий Михайлович Суосун юбилейыгар сибээстээн онно аһыллыбыта. Онон бастакы улахан ыалдьыппыт Иннокентий Михайлович этэ. Ону кинигэ сыанабыл кинигэтигэр онно суруйбут киһи ханнык баҕарар киһиэхэ кыбыстыбакка көрдөрөр музейа буолбут эбит диэн. Онтон музей тэриллиитин инициатора Алексей Данилович Суосин диэн этэ. Онно 1994 сыллаахха биһи Хорообокко бара сылдьыбыппыт. Кимиэхэ Дмитрий Тааска музей тэрийбиттэр этэ. Ол музейы көрөстө. Онтон кэлэн иһэн ол Алексей Данилович бу Хорообуттар биир суруйааччылаах да үчүгэй баа музейы тэрийбиттэр. Биһи 5-6 суруйааччылаах дьоннор музейбыт суох. Онон бу музей тэрийиэххэ баар эбит диэн. Ону эбэтти Михаил Дьиэлэ хабан дьэ бу кырдьык сөпкө эттин музейданарбыт наада. Онон дьэ бу музейыттан миэстэтэ үлэлии-хамсыы сылдьар киһи бу Ополло Михайлович тэрийдээ тэрийэр. Онон тэһиэхэ быһаччы сорудах биэрэбит диэннэр сорудах биэрбит курдук туруорбуттара. Ону ылынаммын бэлэмнэнэн баран 98 сыллаахха дьэ ол саҕалаан үлэлээтибит. Бу музей тэриллиитигэр сүрүн материалынан 1970 сыллар хаҕалаларыгар кабинет тэриллиитэ этэ. Ол кабинет буоллаҕына син хоп курдук кабинет тэриллэн улууска иһин миэстэлэһэ сылдьыбыта. Уонна икки сыллаахха республикаҕа музейдар күрэхтэрэ баран алта бастыҥ музейдар истэригэр киирбитэ. Сонтон ылата үлэлии сылдьабыт. Бу быйыл төрүт култуураны уонна төрүччүнү үөрэтиинэн дьарыктанан олоробун. Оттон дьиҥинэн төрүччүнү үөрэтиим эрдээҕитэ саҕаламмыта. 1957 сыллаахтан диэхпин сөп. Тоҕо диэтэххэ ол сыл Гаврил Васильев Попов манна кэлэ сылдьан дьэ төрүччүтүн үөрэтээри Испирдиэн Уйбаанабыс суопсут диэн киһилиин хардары төрүччүлэрин уһуктубуттара. Онтон интириэһиргээммин эмиэ төрүччүнү үөрэтэн киирэн барбытым биллэн турар. Бастаан бэйэм аймахпын, бэйэм дьоммун, онтон нэһилиэгим киэнин, онтон аны улуус киэнин үөрэтэн кэҥээн бардыбыт. Ол кэҥии сылдьаммыт Гаврил Васильевич Поповтуун бу Саха сирин улуустарын сүрүн төрүччүлэрин оҥоруохха кыаллыан сөп эбит диэн түмүккэ кэлэн баран киһим үлэбэр ыктарабын диэн аккаастаммыта. Онон миигин дьэ эмиэ сорудах быһыытынан дьэ бу дьыаланан дьарыктан диэбиттэрэ. Онтон дьэ ол дьыалаттан улахан дьыала ол өйүүр биһири дьоннор наадалар. Ол иһин дьэ ол Гаврил Васильев Попов чинчийэр институттан документ боҕону, архив боҕону устан ыыппыта. Уонна бэйэм эмиэ хас да сыл киирэммин уоппускабар үлэлээбитим. Ол түмүгэр дьэ Саха сирин улуустарын нэһилиэктэринэн төрүччүлэрэ диэн оҥорбутум. Онтугам 2012 бүтэрэммин Бичиккэ кэлэрбитим, ону кыайан бэчээттээбэккэлэр табылыыссатын оҥоруутун ыарырҕаталлар эбит, ол иһин буоллаҕына кыайан бэчээттээбит 2015-кэ нэһиилэ ити кинигэ буолан таххыбыта. Ону дьэ бу кинигэни бу бу быйылгы 2000 бу 20 сылга дылы атын сиргэ ким даҕаны итинник киэҥник хабар тугут кинигэни оҥорботох эбит. Ол иһин бу быйыл 19 сылга пуорум буолбут, төрүччү оҥорооччулар ол пуорумдарыгар бу кинигэни маассабай тирээһинэн таххыбытын үрдүнэн аны билигин электроннай барыйаанынан кинигэ оҥоруохха диэн ол иһин дьэ бу кинигэни бэчээттииргэ манна сорудах биэрбиттэрэ. Ол сорудаҕы толорон маннааҕы бибилитиэкэ үлэһитэ Иванов Александр Иванович диэн үлэлии сылдьар, куоппуйа оҥорор. Онтон бу институт үлэһитэ Евсеев Тимур Георгиевич диэн бу институт үлэһитэ кэлэн үлэлии сылдьар. Кэлэн үлэлээбитэ ый аҥарыттан ордон эрэр. Музей тэрийэрбитигэр түгэх былаан диэн оҥостубуппут. Ол түгэх былааммытыгар буоллаҕына Мэҥэ суруйааччыларын үчүгэйдик хабар уонна сырдатар гына, иккиһинэн буолла биллэн турар суолу суруйааччыларын хабар уонна сырдатар гына олордо холобура урут суруйан баран кинигэлэри таххыбата дьоннор кинигэлэрин ол киһи кинигэтин таһаарга бу кинигэтин киһаарарга диэн улааннардаах этибит уонна суолу суруйааччылар факультатив үлэлэтиэхтээтибит ол факультатив үлэлээбитэ барыларын сырдаппыта хаппыта үлэппитэ онтон улуус суруйааччылартан буоллаҕына үбүлүөйдээх суруйааччыларга үрдүнэн үлэлэр бараллар, онтон барыларын кыайан хабар кыах суох. Оттон бу музейга ол кинигэлэри бэчээттээһиҥҥэ улахан силиэн суруйааччыларбыт кинигэлэрэ барыта хомуллан сүнньүнэн бааллар. Онтон ааптардар киэннэрэ эмиэ сүнньүнэн хомуллан бааллар. Оттон сорох ааптардар киэннэрин бэйэбит күүспүтүнэн төрөппүттэрин иһин спонсордатан хаста 5-6 кинигэ таһааттардыбыт. Мэҥэ Хаҥалас суруйааччылара уонна ааптардара диэн кинигэ таһааттарбыппыт. Уолаҕай сыллаахха ол ити биир улахан үлэбит диэхпитин сөп. Уолла буоллаҕына 2013-кэ улууска олоҥхо ыытыллар кэмигэр улуус күүһүнэн сүүрбэттэн тахса кинигэтэ тахсыбыта. Ол кинигэлэр истэригэр биһиги музейбыт баазатыгар Гуманитарнай чинчийии институтун учуонайдара таххаллар, биэстии алталыы киһи эмиэ биэс алта төгүл таххаллар. Антология диэн улахан обургу кинигэни таһааттарбыппыт. Ол кинигэ таххыытыгар биһиги сүрүн бааза буоларбытынан эмиэ биир улахан үлэбит диибит. Баҕа диэн ыччаттар саха буоллуннар, ол аата сахаларын тылын, сахаларын үгэстэрин, сахаларын култуураларын, ырыатын, тойугун, сиэрин-туомун барыта тутуһар дьон буоллуннар. Өскөтүн биһи бу тылбытын, сиэрбитин-туоммутун, култуурабытын холобур аан дьахтыбат тылынан тэннээн бардахпытына симэлийии процеһыгар түбэһиэхпит өссө ол аата хас эрэ сүүсчэкэ сылынан дуу баҕар биэһэн алта сылынан дуу саха тыла, саха култуурата диэн суох буолуон сөп. Ол иһин бука сахалар бары саха буолуохайын уонна саха тылын култууратын чиэһин, сиэрин-майгытын чэчириин туһугар үлэлиэҕин диэн онно турунуохайын, бары күүһү түмүөҕүн, сомоҕолоһуоҕун диэн ыҥырабын.